sýna ykkur leikritum regnbogafiskinn. Einu sinni var fiskur sem átti heima langt út í sjó. Hann var eins venjulegur fiskur, þetta svo fegursti í víðri veröld. Fleistir hans glitraði í öllum regnbogastitum, bláum, rauðum og grænum. Það var líka silfraður syngjandi. Hinir fiskarnir í sjónum dáðust af fegur hans. Þeir kölluðu hann regnbogafisk. Komdu regnbogafiskur, komdu og leiktu við okkur. Regnbogafiskurinn svaraði engu heldur synti hleykin hjá og lét syndra og festi sig. Dag nokkurn synti lítill bláfiskur á eftir honum. Regnbogafiskur, dokaðu við. Vertu svo vaxandi með pínu lítið að silfraða hrestrinu. Það var svo undirfagurt og oft svo mikið að því. Hvernig vogar þú þér að bjóða hrestrinu mitt? Hvað heldur þau ekki að þú sér? Komdu það fyrr. Litli bláfiskurinn synti í skekkaðri kurtu. Hann sagði öllum einu sinni hvað hafði gerst. Eftir það vildi enginn tala við regnbogafiskinn. Þegar hann synti hjá litu allir undan. Regnbogafiskurinn var skelfilega einmana. Hún varst ekki gaman að vera falleg. Það enginn vildi horfa á hann. Það var nokkurt og rakti hann raunin sína fyrir krossfiskinu. Ég sem er svo fallegur, hvers vegna kann enginn verið mig? Því get ég ekki svarað, en ef hún synti með stóran kól af rifinu og inn í svarta hellinn hittir kolkrabbann Flóka. Kannski getur hann hjálpað þér. Regnbogafiskurinn lagði strax á stað. Fljótlega fann hann helli og synti þar var ráðandi. En skyndilega sá hann glitta tvær glitnur, þetta var kolkrabbinn Flóki. Ég hef beðið eftir þér. Öllina sögðu mig söguna. Hafðu mín ráð. Ég hef hverjum fiski sem vill að silfraða fiskur. Þú verður ekki lengur fegursti fiskurinn í sjónum, en í staðinn verður hann. Síðan hvarf kolkrabbinn í þykkt blekský. Ég var hrestrifinn, fallega silfrandi hrestrifinn. Ó nei, það ger ég aldrei. Ég get ekki verið hamingjusöm af þess. Allt í einu fann hann að eitthvað snerti hann. Orðlega, litli bláfiskurinn var kominn aftur. Regnbogafiskur, vertu ekki reiður, mig langar bara í agna smátt fiskur. Jæja þá, kannski munum með mig. Regnbogafiskurinn kippti varlega minnsta hrestrinu af sér og rétti litla fiskinum. Þakka kærlega fyrir. Litli bláfiskurinn rési varla fyrir kæti. Undan tilfengin greip regnbogafiskinn. Hann starði lengi á litla fiskinn sem synti fram og aftur með nýja hrestrið sitt, spriklandi af gleði. Litli bláfiskurinn glitið hafið. Heppilega lengur hinir fiskarnir líka og regnbogafiskurinn. Fundu allir að fallið svo hann. Regnbogafiskurinn týndi af sér hrestrinu og gaf góða. Því meðan sem hann gaf, því léttir var þeirra bragðið. Þegar allir fiskarnir eru fengið hrestrið frá regnbogafiskurinn, að nú var hann ekki lengur